Et muss een och elo kee Sportswon a sengem SUV maachen, awer Hyundai mécht dat mat sengem Kona. A mir kucken och, wéi hei de sportleche Fuerspaass op de Makadamm eriwwer kënnt. Mam Kona N huet Hyundai niewent engem i20 N an engem i30 N e weidert sportlecht Gefier am Programm, an dat op der Basis vum Kona Lifestyle SUV. Deen neie 4,22 Meter laange Kona ass a punkto Design besonnesch ausgefall. Déi sportlech N-Versioun setzt do awer nach mat guddem Gewëssen een drop. Eng ikonesch Kona Haifëschnëss mat aggressiver Lichtsignatur, Fake Lüftungsdüsen, en exklusiven Design am Kühlergitter mat engem integréierten N-Logo, sportlech 19 Zoll Alurieder mat roudem Bremssuedel, e gelongenen Daachspoiler, zwee Auspuffréier an en plus seng baassenste Lackéierung, déi dee spannendste Kontrast zu deem N-exklusive rouden Akzent ervirstécht. Alles net z'iwwersinn a gëtt em e sportlech a selbstbewossenen Optrëtt. De Kona N ass einfach Dee sportlechen SUV vu Hyundai. Am Interieur dréit de Hyundai Kona N säi Sportsdress nach méi opfälleg wéi baussen a versicht och net seng Hyundai-Genen ze vertuschen. D'Sëtzpositioun a gutt kontinuéierte Sportsëtzer mat strammer Polsterung ass SUV-like, e bësse méi héich wéi am i30 N. An dobei och nach e gutt an der Hand leiende Sportsvolant. Mat zwou N-Tasten, déi een no Wonsch mat Funktiounen wéi de Fuermodus, 4 individuell konfiguréiert Fuermodussen ofruffe kann. Dorënner stécht e Knäppchen, eng knallrout Boost-Tast an d'An, déi dem Kona N, änlech wéi bei verschiddene Sportsween, fir 20 Sekonne laang eng super Kraaft, dat Bescht am Kona N erwächt. Och scho wéi am i30 N bitt de Kona N en animéierte Cockpit, deen och zu all Moment drop hiweist, wou een a wéi een ënnerwee ass. An engem animéierte Cockpit bitt de Kona N änlech gutt Laun Extras un, wéi zum Beispill eng elektronesch kontrolléierte Fiederung, iwwer déi sech d'Häert am Usprochverhale vun den Amortisseure per Knappdrock verännere léisst an de Kona N op der Pist zu engem klengen Renn-SUV mécht. Individuell Astellungen, dozou nach verschidden Traktiounsprogrammer an e prall gefëlltene Package un Assisten-Systemer verspriechen och e sportlecht Kona N-Fueren. Hannert senger Mallendier passen och 361 bis 1143 Liter Ladevolumen eran. Als Animatiounsquell vum Hyundai Kona N steet e 4 Zylinder, zwee Liter T-GDI Flat Power Turbomotor mat enger 8 Gang DCT Duebelkupplungsboîte zur Verfügung a bréngt de Kona N esou op Schwong. Eng verbesserte Versioun vu Hyundai hirer selwer entwéckelte Boîte fir seng N-Modeller, déi den Ufuerderunge vun Héichleeschtungsgefierer soll parat stoen an dobei och wärend onsem Test iwwerzeegt huet. Dës nei Boîte-Steierung gouf esou kalibréiert, wat och zu séiere Schaltpassagë féiert an eng Rei vu Fuerfonktioune méiglech mécht. An de Spaass um Fueren op e Maximum héich fiert. De Kona N liwwert eng Leeschtung vun 206 kW, ëmgerechent 280 PS. A mam N-Green Shift Modus gëtt d'Leeschtung bis op 290 PS eropgefuer, an dat alles op déi viischte Rieder. 20 Sekonne laang ginn all Muskelen ugespaant an déi 4 Zylinder kréien e kuerzen, awer heftegen Vitaminschub. An dat an engem Sportmodus, dee bei villen Autoen an dëser Klass feelt. Dee wichtegen Iwwerhuelsprint vun 80 km/h op 120 km/h erleedegt en dann an 3,5 Sekonnen. An dat an engem scho bal onméigleche vulgäre Sound. Fir de grousse Spaass op der Landstrooss, Autobunn oder souguer um Circuit bitt den Zweeliter GDI Turbomotor eng flaach Leeschtungskuerf. E produzéiert tëschent 5.500 a 6.000 Touren, seng 280 PS. an tëschent 2100 a 4700 Touren säi maximaalt Dréimoment vun 392 Newtonmeter, déi anersäits erëm fir en héicht Usprochsverhalen an eng verbesserte Beschleunigung suergen an och esou de Potenzial vum Moto besser erauskëddelt. De Kona N huet eng maximal Vitess vun 240 km/h a ka bei aktivéierter Launch Control a 5,5 Sekonne vun 0 op 100 km/h beschleunegen. Niewent dem Motor huet de Kona N och eng Sport-Abgasanlag, en elektresche Soundgenerator, deen de Motorsound an all Fuerpositiounen iwwert eng variabel Klappesteierung bis hin zu deenen zwee Auspuffréier dee besonnesche sportlechen Toun produzéiert. Och bei engem dynamesche Rullen am N-Modus iwwer d'Landstrooss mat ville Kéiere schléit sech de Kona N iwwerraschend gutt, wann ee sech am N-Modus un deen onrouege Volant gewinnt huet. Ënnersteieren ass dobei bal net ze mierken an déi viischten Achs gräift och dank enger Querspär bësseg zou, och wann déi feelend Undriffskraaft op deenen hënneschte Rieder och erëm a wat fir engem Fuermodus agestallt bei strammer Suspensioun e bësse negativ eriwwer kënnt. Awer soss ass seng Steierung präzis an seng Bremsen loossen sech och gutt doséieren a vermëttelen och dem Chauffer perfekten Zoustand vum Makadamm. Säin éischte Lafschrëtt huet de Kona N um Nürburgring gemaach a wien am Feier vun der Äifel gedeeft gëtt, weess schonn wat e kann a wat en ze maachen huet. Och seng eenzel elektronesch Systemer hei opzezielen an all Testkilometer ze beschreiwen, géif hei dee ganze Kader sprengen. A wéi gutt an nach besser géif sech de Hyundai Kona N eréischt fuere loossen, wann en iwwert déi 4 Rieder géif ugedriwwe ginn. Mee an der Upassung vum Gefier an sengem Sportscharakter hunn d'N-Ingenieure vu Hyundai offensichtlech vill Zäit investéiert an d'Aart an de Spaass um Fueren. De Fazit, D'Schlussresultat vun onsem Test huet iwwerzeegt. An domadder och meng Iwwerleeung, Et gi sécher Autoen, déi politesch méi korrekt ënnerwee sinn wéi de Kona N. An et léisst sech och hei streiden, ob et nach an dësen Zäite Sënn mécht oder Sënn huet, ausgerechent e klengen SUV an eng kleng Rennmaschinn ze verwandelen, mat där mir op 100 Kilometer Spritverbrauch bei sportlechem Fuere scho gären iwwert deenen 9 Liter louchen. De Kona N zitt d'Aen op sech an ass och esou wéi e klengen Athlet ofgestëmmt. Vum Motor iwwer d'Suspensioun, alles otemt den Duft vum Bensinn, vum Buschtaf N, N wéi dem Nürburgring. En huet Spaass gemaach.